Här President, Madame Maréchale de la Cour, léif Famill vum Lucien Weiler, léif Kolleeginnen a Kolleegen. Mir erënneren haut un de Lucien Weiler. Zesummen éiere mer eise fréiere Chamberpresident. D'CSV-Fraktioun erënnert och un hire fréiere Fraktiounspresident, Kolleeg, Frënd a Papp. Vun 1996 bis 2004 huet de Luss eis Fraktioun och duerch méi stiermesch Zäite guidéiert. En e sot, Eng spannend a gläichzäiteg eng usprochsvoll Aufgab, sou sot hien iwwer seng Missioun. Et verlaangt vill Ausdauer, mee et huet mer och vill Freed gemat. Seng deemoleg Kolleegen erënnere sech, datt de Luss d'Fraktioun ëmmer mat Asaz zesummegehalen huet. Och wann d'Meenunge mol wäit ausernee louchen, huet hien de Kompromëss gesicht. De Lucien Weiler huet duerch seng parlamentaresch Aarbecht net nëmmen un der Legislatioun vum Land, mä och u senger Geschicht matgeschriwwen. D'Reform vum Aarbechtsrecht, d'Reform vum Mietgesetz, d'Reform vum Scheedungsrecht, d'Reform vum Geheimdéngscht, d'Reform vun eiser Verfassung droen och dem Lucien Weiler seng Handschrëft. Engem Sozialpolitiker, deem d'Institutioune vum Land wichteg waren. Esou wichteg, datt e sech bewosst war, datt Institutioune sech musse veränneren, mat der Zäit goen, fir kënne weider ze bestoen. Mir diskutéieren haut erëm iwwer eng Moderniséierung vum Jugendschutz, e Sujet, deen de Lucien Weiler viru 25 Joer hei am Haus mat enger Spezialkommissioun an d'Aktualitéit gehuewen huet. D'Rechter vu Kanner a Jugendlecher louchen him um Häerz. Ech war als Deputéierten an der Justizkommissioun beméit, déi ënnerschiddlech Meenungen zesummenzeféieren an e Konsens ze schafen. Dat ass wichteg, fir d'Land virunzebréngen. Duerch seng mënschlech Qualitéiten huet hien et fäerdeg bruet, Dossiere virunzedreiwen, mat Kompetenz a Bescheidenheet. De Lucien Weiler war e chrëschtlech-sozialen aus Iwwerzeegung. Eng Iwwerzeegung, déi hie vun doheem mat op de Wee kritt huet, an hien huet ni vergiess, vu wou e koum. Wäerter, déi him a senger politescher Aarbecht Orientéierung ginn hunn. An ech kéint mer virstellen, datt den C fir de Lucien Weiler déi Bedeitung hat, déi den Heiner Geißler esou definéiert huet, Das C ist in einer weitgehend säkularisierten Welt das, was es von Anfang an war, Provokation, Ärgernis, es ist unbequem, Herausforderung, Stein des Anstoßes. Aber es ist auch, wie schon immer, Signal in einer Zeit des Wertewandels, Hoffnung in einer angsterfüllten Zeit, Maßstab in einer Zeit grenzenloser Freiheit, menschliches Gegengewicht zu einer entfesselten Technik und Wissenschaft. Seng Iwwerzeegung huet hien a gesellschaftspolitlechen Debatë guidéiert, mee net ouni Versteesdemech ze hunn fir déi, déi aus aneren Iwwerzeegungen zu anere Konklusioune koumen. Beim Lucien Weiler stoung de Mënsch am Mëttelpunkt vun der Politik, de Mënsch esou wéi en ass An net de Mënsch esou, wéi e vläit sollt sinn. Um Enn vu senger Zäit als Chamberpresident huet de Lucien Weiler net nëmme festgestallt, dat d'Chamber sech a 25 Joer verännert, mee dat se sech emanzipéiert hätt. Et gëtt praktesch kee Projet méi, deen esou aus der Chamber erausgeet, wéi en erakoum. Projete goufen an der Substanz geännert, well d'Majoritéit oder d'Parlament global der Meenung war, datt ee sollt op aner Weeër goen, wéi déi, déi proposéiert gi waren. Dat ass e Beispill vun Emanzipatioun, selbstbewosst, net well mer mengen, mir wéissten et elo definitiv besser oder mir wéilten der Regierung den Dicks riichten, mee well mer einfach aner Solutioune prekoniséieren, ganz oft awer och am Accord mat der Regierung. E Constat viru 17 Joer, deen eis haut sollt encouragéieren, op deem Wee weiderzegoen. La Chambre est maîtresse de son propre destin, à elle d'assumer pleinement son rôle constitutionnel et à elle de fixer les repères par rapport auxquels elle conçoit son autorité, schreift de Lucien Weiler 2007 an engem Recueil fir de Jacques Santer. À nous, acteurs du Parlement d'aujourd'hui, de préparer la première institution du pays à son rôle d'avenir et de jeter les bases de son action efficace, responsable et crédible en 2027. Sou de Luce Weiler viru bal 20 Joer. 2027, dat ass d'nächst Joer. Wat d'Chamber haut ass, ass se och zu engem gudden Deel duerch d'Engagement an d'Approche vum Lucien Weiler. Un eis ass et, dësem Engagement an dëser Approche weider gerecht ze ginn. Madame Weiler, léif Famill, mir deelen Är Trauer a mir soe Merci, dass Dir dëst Engagement fir d'Land matgedroen hutt. De Lucien Weiler krut vill a verdéngt Unerkennung. E Samsdeg zu Dikrech sot de Charel, Papp, du hues villes richteg gemat. Kann e Papp méi e schéinen Noruff erwaarden, no engem Liewen am Déngscht vum Land, sengen Institutiounen, mee virun allem senge Leit? Merci.